Oke Mas Bro, ini tuh berekamnya Mas Bro. Tadi ndak sempat saya rekam ya. Ini Mas Bro, besar sekali. Bergam bakau ini. Ini Mas Bro. Tidak sempat saya rekam nih Mas Bro. Karena tadi tiba-tiba datang. Langsung cepat-cepat saya shot ya, kalau ndak begitu ndak bisa dapat poin ya Mas Bro ya. Karena di sini udah liar sekali. Saya juga takut Mas Bro kalau taruh HP di mounting ya. Karena posisinya air, jalannya susah. Jadi saya ndak pasang HP-nya di mounting tadi. Kalau saya pasang tadi mungkin bisa direkam ya. Oke, nih mantap sekali. Besar sekali. Oke, jos lanjut ya. Oke, sana dia uncalnya tadi itu Mas Bro. Ini di kuala ini ya jatuhnya. Dalam sekali nih Mas Bro ini tempatnya. Ini dia Mas Bro. Nih jatuh di air. Uncal. Mantap sekali kawan. Dapat uncal. Nah, ini juga baru 2 poin ya, dapat bergam 1. Tapi bergamnya tak rekam Mas Bro. Oke, enggak apa-apa ya Mas Bro ya, kita lanjut. Oke Bro, kita lanjut lagi ya. Kita lanjut ke spot walik kembang ini Mas Bro, atau spot punai. Oke Mas Bro, lanjut. Kan saya lagi setting-setting HP-nya itu. Jos, itu sudah ada bunyi-bunyinya. Oke, kita langsung saja eksekusi. Lagi nyantai juga sana Bro.
Ini pohonnya yang goyang-goyang nih mas bro, sana dia. Wah, anginnya kencang sekali. Nggak bisa basot. Wih. Nah ya, ada lagi satu di atas. Poin 2 ekor. Oke mas bro ya, ini poin yang tadi. Nah, ini yang goyang-goyang tadi nih, susah sekali basotnya. Ini ya, nih. Oke, ini dia. Nah, tuh mas bro. Jos mas bro. Oke mas bro, kita cek pendapatan kita ya. Ini dia. Oke, ini unit saya. Masih seperti biasa, predator. Oke mas bro, untuk mimis saya pakai Slug Black Hole 12,5 green. Untuk tabungnya di 360 cc ya. Dengan tekanan regul di 1700 ya kawan-kawan. Tapi 1700 ini masih kurang powernya ini kawan. Tapi kalau untuk hunting di tempat saya masih lumayan ya. Kalau untuk long range belum bisa kawan, karena powernya kurang ya. Lari pelurunya juga masih lumayan belum stabil kawan. Nah, ini dia poin di spot bergam tadi ya kawan. Nah tuh kawan, bedanya sama nih, udah kaku nih kawan ya. Tuh kawan. Ini kayak anaknya nih kawan. Tuh. Dengan ini uncal satu ya. Tadi dapat di spot bergam nih. Nah, udah basah ini karena jatuh di air tadi ya. Oke Jos, sekian dulu berburu hari ini kawan ya. Oke, ini udah banyak ya. Mantap, jangan lupa like, comment, dan subscribe.